الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола «Адабу сулукил мурид» абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан «وسعى لها سعيها وهو مؤمن» абулеб бакӀалде щун. Ва ккола Къуръаналъул аяталъул цо часть, бутӀа нилъеца цебехун жиб цӀалунараб. Гьеб ккола «فقد قال تعالى», яс абуна, «وهو أصدق القائلين», гьев вугила, ай абулезул ритӀухъав. «من كان يريد العاجلة», нилъеца аят цӀалулеб буго тӀубан, ще нилъеда хадубехун дарс бичӀчӀизе букӀиз. «من كان يريد العاجلة», щив чи вугонигила жиндие дуниял бокьун, العاجلة, ай хехаб абуна, дуниял букӀиналъе гӀоло хехго жиб лъугӀулеб жо. Нилъеда лъачӀого гӀумру ун батула нилъеда, гьелъ абуна: «من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد». Жинца гьесие кьезе бугила дуниялалдасанила, жиндие бокьарав чиясе кьезе бугила жинца гьеб дуниялалъул бутӀаялдасан. «ثم جعلنا له جهنم يصلاها», цинги жужахӀ гьабизе бугила, абулеб буго ГӀазза ва Жаллаяс, гьесие жив жаниве лъугьулеб бакӀлъун, «مذموما مدحورا», ай жинда гӀайиб чӀван Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъун. Гьаб ккола дуниял гурунани жиндие ургъел гьечӀев чи. Амма дуниял чияс хӀалтӀизабулеб бугунани, Аллагьас тӀад лъураб жинда таклиф тӀубитӀиялъе, Аллагь разияб нухалъе, гьеб мехалъ гьеб дуниял жиб букӀула васила, нухлъун Аллагь разилъиялъе, гьеб кӀучезе рекъоларо. Мурад ккола цохӀо дуниялалъул рукъ гурунани, тӀукӀалъ ургъел гьечӀого щив чи вугунани, жинца гьесие гьеб кьезе бугила, жиндие бокьанагӀан, ва гьединанго жиндие бокьарав чиясеги, амма ахир гьесул вуссулеб бакӀ жужахӀ букӀизе бугила. «ومن أراد الآخرة», щив чи вугониги ахираталъул рукъ бокьун, ай Аллагь разилъи бокьун, бокьун абураб жоялдаги чӀечӀо Аллагь Къуръаналда жаниб, диеха бокьун буго Аллагь лъай, диеха бокьун буго авараг разилъи, диеха бокьун буго лъикӀал чагӀи разилъи, цохӀо бокьун буго гъосие, амма гӀамал гьечӀо, гьечӀого букӀиз. «وسعى لها سعيها». Жив цинги гьеб ахираталъул рукъалъе жив хӀалтӀизеги хӀалтӀарав, жинца гьабураб лъикӀаб гӀамал, Аллагьас амру гьабураб гьабун, нагью гьабураб тун, «وهو مؤمن», гьевги живги вукӀун вугев хӀалалъ Аллагьасда жинца иман лъун, «فأولئك كان سعيهم مشكورا», гьел гӀадамал ругила жодор хьвади Аллагьас къабул гьабураллъун, Аллагьас жодое лъикӀалдалъун жаза гьабулеллъунги. Гьелъ макътӀагӀ: «وسعى لها سعيها وهو مؤمن». Цинги живги хьвадарав гьеб ахираталъул рукъалъе, гурищха, ахираталъул рукъалде жив вачулеб гӀамал тӀалаб гьабун, гьеб гӀамалги аварагасда нахъвилълъилъун жиб кколеб, «وهو مؤمن», гьевги вукӀун вугев хӀалалъ жинца иман лъун, цинги Аллагьас жиндие лъикӀалдалъун жаза гьабиялдалъун. «والسعي المشكور», хъодулеб буго гьанже, «والسعي المشكور», жиндие шукру гьабураб сагӀю кинабха гьеб кколеб, жиндие шукру гьабураб, «وهو», ай, «هو», гьебги «العمل المقبول», жиб бугебгойила Аллагьас къабул гьабулеб гӀамал, шукру гьабураб гӀамал щибин абунани, гьеб ккула жиб Аллагьас къабул гьабулеб гӀамал. Къабул гьабулеб гӀамал кида букӀулеб? Инсанас гьеб жинца гьабулеб гӀамалалъул цӀунараб махалъ загьириялги батӀиниялги адабал, мисалалъе бусани, как кида букӀулеб къабул гьабулеблъун? Как къабул гьабулеблъун букӀула инсанас какилъ цӀунараб заманаялъ загьиралда цӀунизе кколел шурутӀалги, батӀиналда цӀунизе кколел шурутӀалги. БатӀиналда цӀунизе кколел адабал абунани хӀузурха, гурищ бугеб, хӀели, ракӀбеки, загьиралда цӀунизе кколеб гьеб ккула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъеда малъараб къагӀида нилъеца хӀалтӀизаби. Гьеб ккула ас-сагӀю ал-машкур. Амма «ва сагӀа лагьа сагӀягьа» абуна гьелъие живги хьвадарав. Чи вукӀине бегьула хьвадичӀого, амма жиндие бокьун бугев, хӀакъикъаталда гьеб ккула анищ, тамани. Гьеб Аллагьас Суратул Бакъараялъул 111-абилеб, 112-абилеб аяталда хъвадулев, кин хъвадулев вугеб? Цинги насраниязулги ягьудиязулги хӀакъалъулъ жодоца анищал гьаруйл ругел. Кинал анищал? Ва къалу, гъоз жодоца абунила, лан ядхулал жанната, алжаналде лъугьуларила, илла ман кана гьудан ав насара, я ягьудияв, я насраниявлъун вукӀун гурого, гьел гурунани алжаналъуре лъугьуларин абулев вугилас. Тилка аманиюгьум, гьеб бугила гьезул анищал. Къул, дуца абейила, авараг, гьату бургьанакум ин кунтум садикъин, нуж садикъуналлъун ратани нужеца нужер хӀужжа кьейила, нуж гурони лъугьуларин абураб. Бал, алжаналъуве лъугьула ман аслама важгьагьу лиллагь, Аллагьасул амруялда нахъвилълъарав чи, ва гьува мухӀсинун, живги вукӀун вугеб хӀалалъ Аллагь цо гьавулев, фалагьу ажругьу гӀинда раббигьи, гьев чиясе бугила Аллагьасда аскӀоб ажру, ва ла хавфун гӀалайгьим ва ла гьум яхӀзанун, жал ругила жодое хӀинкъиги гьечӀел къиямасеб къуялъ, ва ла гьум яхӀзанун, жал пашманлъулареллъунги ругила гьел къиямасеб къуялъ. Гьел дол насарал, насраниял, ягьудиял, Аллагьас доздехун абулеб бу, тилка аманиюгьум, гьеб гьезул анищ бугин абун. Гьелъ нилъги рукӀине бегьуларо гъодинанго анищазда нилъ рекӀараллъун. Аллагь Карим, Аллагь гурхӀулев вуго, гурищ вугев, Аллагьас мунагьал чурула, цинги гъоб гурунани гъосда Аллагьас нилъедехун гьабулеб хитӀаб, гӀакъуба, гӀазабалъул рахъалъ гьалеб гьечӀо. Гьебги бегьуларо. Гьебги Аллагьас Къуръаналъ жаниб хъвадулев Сурату Фуссилаталъул 23-абилеб аяталда: «Заликум заннукум аллази занантум бираббикум», гьеб бугила нужер занну, БетӀергьанасдехун нужер ккараб, ардакум, Аллагьас нуж гьалаг гьарурал, фаасбахӀтум минал хасирин, нужги хутӀарал чӀуругоясел гӀадамасанинаб. Гьелъ рес гьечӀо, ва сагӀа лагьа сагӀягьа, чияс букьиялда цадахъ жинца хьвадиги гьабичӀого. Гьеб абуна Аллагьас Къуръаналда жаниб: «Ва ман арадал ахирата», щив чи вугониги жиндие ахират букьун, ва сагӀа лагьа сагӀягьа, жив гьеб ахираталъул гӀамалал гьаризе жив хьвадизе хьвадун, ай Аллагь разияб гӀамал гьабизе жив хьвадизе хьвадун. Аллагь лъазе чиясе бокьулеб бу, амма Аллагь лъаялде тӀуритӀел гьабулеб сагӀю хьвади гьечӀо. Щай, гьеб мехалъ гъов жиндир мурадалде щоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ абуна: «Ва сагӀюл машкур». СагӀюл машкур щибила кколеб? Аллагьас цинги ха жиндие лъикӀалдалъун жаза гьабулеб хьвади чиясул. Гьува гьеб ал-гӀамалул макъбул, Аллагьас жиб къабул гьабулеб гӀамал буго, Аллагьас жиндир лагъасе лъикӀалдалъун ажру гьабулеб. Ал-муставжибу сахӀибугьул мадхӀ, ай гьеб гӀамалалъул бетӀергьан вецциги тӀад гьабулеб. Ва сана, гьебги рецц, ва савабал гӀазим, кӀудияб Аллагьасул рахъалдасан бугеб, гъов чиясе ажру кириги тӀад гьабулеб гӀамал кколила щиб жо? Гьеб кколила ас-сагӀюл машкур, жиндие шукру гьабулеб хьвади. الذي, гьединаб гьеб, لا ينقضي ولا يفنى, жиб тӀагӀулареб. Ще, лъикӀаб гӀамал, инсанас жиб тӀубитӀараб, загьириял, батӀиниял адабал тӀуразарун, гьеб бугила Аллагь жиндаса разияб гӀамал, Аллагьас гьеб гӀамалалъухъ жиндир лагъасе кьулеб, цинги ажру, кири жиб букӀулила лъугӀулареб, ولا يفنى, жиб тӀагӀулареб, بفضل الله ورحمته, Аллагьасул фазлу, цӀоб, рахӀматалдалъунин абун. Ва цинги нилъеда лъазе ккола, рецц тӀад гьабулеб гӀамалин абунани, ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абураб рагӀи ккола, щив чи вугониги жиндилъила анлъу пиша данделъун. Цинги гьев чийила жив хӀажалъуларила жинца алжан тӀалаб гьабиялде, Аллагьас гьесие гьеб кьулила. ЖужахӀалдаса лъутиялдеги гьев хӀажалъуларила. ТӀуцебесеб: «من عرف الله وأطاعه». Аллагь лъалин абулеб буго, Аллагьасе мутӀигӀлъизе ккеларищха? Аллагьасе лагъ мутӀигӀлъунгутӀи ккола Аллагь лагъасда лъангутӀи. ХӀакъикъаталда цо чиясда хан лъалев вугунани, лъаялъул къадаралъ мутӀигӀлъула дов чи дов ханасеги, дов ханасул къануналъе, гурищха? Аллагьасе нилъ мутӀигӀлъунгутӀи буго. Нилъеца Аллагь лъалин кӀалалъ абунаниги, хӀакъикъаталда нилъеда Аллагь лъангутӀи. Амма хӀакъикъаталда Аллагь лъалев вугунани, гъов чи вукӀизе вуго ханасда цеве вугев чиясда релълъун, жив щуризе, кьуризе жив хӀинкъарав. وعرف, цинги, وعرف الشيطان, жинда щайтӀанги лъарав, فعصاه, щайтӀае жив гӀасилъизеги гӀасилъарав. ЩайтӀан нилъеда лъангутӀи ккола, хӀакъикъаталда нилъ Аллагьасе гӀасилъи. ЩайтӀан нилъеда лъалеб букӀара, нилъ щайтӀае гӀасилъизе рукӀана, Аллагьасе мутӀигӀлъизе рукӀана. Гурищха? Цинги, وعرف الحق فاتبعه, щив чи вугониги хӀакъаб жоги лъан, гьелда нахъвилълъарав чиги, وعرف الباطل فاتقاه, жив гьелдаса цӀунарав, батӀулаб жо жинда лъайдал, وعرف الدنيا, дуниялги лъарав, فرفض, щиб жо дуниял абунха, وعرف الآخرة, ахиратги жинда лъарав, فطلبها, жинца гьеб тӀалабги гьабулев вугев. ХӀакъикъаталда гьаб анлъабго жо чиясилаха цӀунанани, цӀунизе хӀаракатги бахъани, алжанги гьев чияс тӀалаб гьабизе кколарила, Аллагьас кьулила гьесие гьеб, жужахӀалдасан гьев чи лъутизе кколарила. Гьелъ гӀарабазул шагӀирас хъвалел байтал руго: «ومن يحمد الدنيا لعيش يسره», щив чи вугониги дуниял беццун, жиндие цо дагьаб-макъаб дуниялалъул къуябазул руххалие, «فسوف لعمري عن قليل يلومها», жиндир гӀумруялда хӀагила дагь нахъесеб какизе бугила, ще, херлъиялде анагӀан, анагӀан, анагӀан гъов вукӀизев дуниялалъул хазаинал жиндир хъатикь ругониги, жиндаса дов рахъун улев, рахъун улев, рахъун улевлъун кин, бецлъи тӀаде бачӀун, гӀинкълъи тӀаде бачӀун, желудок унтун, гьаб унтун, доб унтун, гъоб унтун, щив вугониги жив ватизе вуго, магӀнавияб куца жиндир гъоб гӀарац хӀукуматалъ хисизабичӀониги, жиндир хъатикьа улевлъун рухӀ бахъиялде щвезегӀанго, гурищха, гъуве щвезегӀанго. Гьелъ абуна: «فسوف لعمري عن قليل يلومها», дагь нахъесеб какизе бугила. Ва ЧӀикӀав вукӀана цо Расул абун лъикӀав диналъул вац. Хвезе цо муцӀги бащдалъ цеве, цинги салат битӀулеб мажлисалда хъатмуял гьадин бухдулги рехе риччан вугоанав. Асие хвезе букӀана, муцӀги бащдалсан хванав, ресга унтичӀван. Ва абуна: «Гье, дуниял, дудаса букӀун гьечӀеб пайдайилан гъос дидахъ. ДугӀа бе, дир вас, дугӀа бейилан». Гурищха? Рес гьечӀого ситуацияле кинав чи лъугьинчӀого. «إذا أدبرت كانت على المرء حسرة», гъоб дуниял букӀуйла, Цинги инсанасдаса мугъ барама хӀасратлъунги, вахӀ, ана дихъа бизнес бурчӀун, доб ана, гъоб ана, وإن أقبلت كانت كثيرا همومها, тӀаде бачӀанани гӀемераб ургъелги букӀуйла гъолъул, анцӀго хӀалтӀухъан гьадин, щуго хӀалтӀухъан дова, дов цояс хияналъ гьабун, гъов цояс тӀагӀизабун, дов цояс хавабун, гьаб хӀалги букӀина гъосул, чӀезего чӀечӀого, чӀезего кӀиго трубка хъатинилъун гаргадилев, ахӀделев, абдубе, гъобдубе улев гъосул гӀумруги букӀула 24 сагӀат, я жинцаго рахӀат бусичӀо гурищха? Щибгоха гъоб инигиян гъосухъ. Миллиардал рукӀани щиб гъосие гьечӀеблъидал, я гӀибадаталъе гуро гъосул заман, я жинца тӀалаб гьабураб магӀишаталдасан рахӀат бусиялъе гуро гъосул заман, цуниги гьечӀого инехъин вуго. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. والخاسر, цинги чӀувуго хутӀарав чийила, من كل وجه من المريدين للدنيا, цинги чӀувугоясевха, чӀувуго хутӀарав чи кинабниги рахъалдасан, дуниял бокьулел гӀадамаса, мурид абидал, мурид чанго батӀа-батӀи вукӀизе бегьула. Муридулха, цингиха дуниял вукӀизе бегьула. Муридул жагь, кӀудулъи бокьулев мурид вукӀизе бегьула. Мурид абулеб рагӀи ккола бокьулев абулеб магӀна. Арада, ирада. Аллагь лъай бокьулев, дуниял бокьулев, гьелъ мурид абулеб рагӀи ккола гӀаммаб рагӀиха. Кибехун гъос гъо буссизабуниги, гъолда релълъун букӀулев гъосул улеб бакӀ. Масалан, гьижра гьаби. Аварагас хӀадисалда бицухъе нахъ бачӀизе бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьаби букӀизе бегьула Аллагьасде, Аллагьасул Расуласде, гьижра гьаби букӀизе бегьула цӀаруе, гьижра гьаби букӀизе бегьула дуниялалъе, гьижра гьаби букӀизе бегьула йокьулел гӀадамалъе гурищха? Гьединго мурид абулеб рагӀиги чанго жоялъе бегьулеб буго. والخاسر من كل وجه, кинабниги рахъалдасан чӀувуго хутӀарав чи, من المريدين للدنيا, дуниял бокьулел гӀадамасан, الذي, гьев чи вуго, يتحقق في حقه الوعيد, жиндир хӀакъалъулъ Аллагьасул рахъалдасан гӀазаб хӀакълъарав, المذكور في الآية, аяталъулъ жиб рехсараб. Дов цебехун нилъеца цӀаларавха, щив чи вугониги цохӀо дуниял бокьун, жинца бокьанагӀан кьезе бугил гьесеб, амма ахиралда жив лъугьулеб бакӀ жужахӀ бугин абураб. هو الذي يريد الدنيا, гьев чи вуго жиндие дуниял бокьулев, إرادة, бокьиялъ, ينسى في جنبها الآخرة, гьелда аскӀоб ахират жинца кӀучезабулев, فلا يؤمن بها, жив ахираталдаги божуларев, أو يؤمن ولا يعمل لها, яги иман лъулев, амма гъолъие гӀамал гьабуларев. Гьанив дуниял бокьулев чи кӀиде викьулев. Цо вуго дуниял бокьиялъ ахират кӀучезабурав. Цоги вуго, гурищха, жинца Аллагьасдаги ахираталъул рукъалдаги иман лъулев, амма жинца гъолъие гӀамал гьабуларев. Аслуялдасан дуниял гьаби шаргӀалъ какун гьечӀо. Какараб жо буго чиясда Аллагь кӀучезавулев, ахират кӀучезавулев, Аллагь разияб гуреб нухалде дуниял хӀалтӀизабулеб, гьеб дуниял буго какараб. Ще, цоги сураталда, суратул Исраалда букӀиналъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, 18-абилеб аят: «ولا تنس نصيبك من الدنيا». Дуда цинги ха кӀучугейила, ай, дуца тугейила дур дуниялалдасан бугеб цинги бутӀа, дуниялалдасан бусизе кӀучугейила. Ще, Аллагьас инсан малаиклъун гьавун гьечӀевлъидал, кваналев, гьекъулев гьавун вуго. Гьелъ дуниялалдасан хӀалалаб бацӀцӀадаб куцалъ бусизе кӀучуге, «وأحسن كما أحسن الله إليك». Мун вукӀа Аллагьас дуе гъоб дуниял кьураб гӀадинан, дуцаги кьун лъикӀлъи гьабулевлъун Аллагьас дуе лъикӀлъи гьабураб киниги, гъолда тӀад ругел хӀакъал дуца тӀуразарун. «ولا تبغ الفساد في الأرض», мунги вукӀугейила ракьалда дуца фасадлъи гьабулевлъун, дуниял щвана, гьаб щвана, гъоб щвана, азарго батӀа-батӀияб жо хӀалевлъун. «إن الله لا يحب المفسدين», Аллагьасе рокьуларила жодоца фасадлъи гьабулел чийин абураб магӀна. Исраф гьаби, цоги-цоги квешаб рахъалде хвезаби, жакъасеб къуял халкъалда гьоркьоб жиб мода, гӀадатлъун билълъун бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. فالأول, гьанже тӀоцевесев чи, нилъеца гьаниб бицарав, щивав чи кколев? Гьев ккола, فلا يؤمن بها, ахир къиямасеб къуялде иманги лъечӀого дуниял гьабулев вугев чи. فالأول كافر. Гьев тӀуцавесев кафурчи вугила. Гурищха, كفر абулеб жо, гӀараб мацӀалда كفر ккула ستر. ستر. Гьев вукӀиналъе гӀоло жинца хӀакъикъат бахчарав чи. ستر. إنما سمي الكافر كافرا لأن الكفر غطى قلبه كله. Кафурчи кафурчилищ абурабха? كفر ккула бахчи. كفر, كافر абунила гъов вукӀиналъ, жиндир куфруялъ кинабниги ракӀ бахчарав чиха. Ай, кинабго ракӀ жиндир беццабурав чи, гьелъ абули кафурчийин абун. Гьел тӀуцавесев, дуниял букьулев, гьеб букьиялъ ахират кӀучезабурав, Аллагь кӀучезавурав, инкаралда вугев гьев чи кафурчи вугила, خالد في النار, абадиялъго жужахӀалъуве лъугьулев. والثاني, кӀиабилев, дуниял гьабулев, гурищха, амма цинги, ولا يعمل لها, цинги ахираталде иманги лъулев, амма ахираталъе жинца гӀамал гьаби гьечӀев, ахираталъул рукъалъе гӀамал гьаби гьечӀев. والثاني فاسق, гьев вугев вугила фасикъчи. موصوف, жиндие сипат гьабурав, بالخسار, чӀувуго хутӀиялдалъун. ГӀарабаз абула, МугӀжамул МагӀаниялда хъвалеб ккула, فسق الرجل, ай, فسق الرجل-ялъул магӀна ккула, чи гӀасилъанила. وجاوز حدود, шаргӀалъул хӀудудаздаса вахъунги кканин абураб магӀна. خرج من طاعة الله انغمس في الملذات, фасикъчи ккула тӀагӀаталасаги вахъун, лаззатазулъ тӀерхьарав чи, шагьватазулъ тӀерхьарав чи. Амма жинца Аллагьасде иман лъулев, ахираталъул рукъалде иман лъулев, амма гьелъие жинца гӀамал гьабуларев. Жакъа къуялъ гӀемерисел бусурбаби гьел ккула фусакъаал, щайин абунани, жодоца иманги лъулев Аллагьасде, ахир къиямасеб къуялдеги иман лъулев, амма гьелде нух бачулеб гӀамалалъулъ жодор цинги кӀарчанлъиги бугеб, кӀвахӀаллъиги бугел рукӀиялъ. Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб кинабниги къукъаялдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم абуна: إنما الأعمال بالنيات. Кинаниги гӀамалал ругила ният халабун. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухари буго байбихьун бищун цебе гьаб хӀадис рехсеялдалъун. СахӀихӀул Бухарин абула, Ал-Имамул Бухарияс черх чурун гурони хъвачӀила хӀадис. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола, гуру балеб заманаялъ СахӀихӀул Бухараби зубалазде раккизаруни гуру чӀелин абунги. Гьединанго цоги тӀухьдузда хъвалеб ккола, цинги Узбекистаналъул агьлуялъул гӀадат букӀанила балагьал тӀаде рачӀулаго Ал-Имамул Бухариясул хабада аскӀоре инигун дугӀа гьабулеб, Аллагьас гьезул гьеб балагь нахъ чӀваланин абурабги. Ал-Имамул Бухари гӀажамияв ккола, хӀакъикъаталда жиндир ният бацӀцӀадаб букӀиналъ Аллагь жиндир тӀехь гьабураб, «إنما الأعمال بالنيات» абун жинца хӀадис лъураб киниги, жинца гъолда гӀамал гьабурав жив вукӀиналъ Къуръаналда хадусеб тӀехьлъун бусурбаби жинде руссулеб. Гурищха? Гьеб хъвадулеб бу гӀалимзабаз тӀухьдузда жаниб, хӀадисалъул тӀухьдул гӀемерал хъванила, амма нахъе хутӀарал дагьал гурун гьечӀила. СахӀихӀул Бухари ва гьединго имам Малики заманиялъ хъвараб, имам Малик ккола ал-Имамул Бухариясдаса цеве вукӀарав, имам Маликица хъвараб МуватӀа гурони нахъе хутӀичӀила гъосул заманиялъ хъварал тӀухьдузулъе, гъос гъоб ният бацӀцӀадаб гьабун, ният бацӀцӀадаб гьабун хъвараб букӀиналъ. Гьелъ аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «إنما الأعمال بالنيات», инсанас гьарулел гӀамалал ругелгу ниятал халабун. Гьаниб ният халабун абидал, цинги нилъеда ккезе рекъоларо хӀарамаб жо ният бацӀцӀадаб гьабун абун хӀалаллъулебилан. БичӀчӀулеб гури? Гьеб батӀа бахъизе лъазе ккола. Чанго чи вуго, ният цинги бацӀцӀад гьабунинги абун, хӀарамаб жоялъулъ жинца хӀалал лъалаби гьарулев. Гьаниб ккола ният тӀад гьабураб жо, суннатаб жо яги мубахӀаб жо, шаргӀалъ хӀалал гьабураб жо. Кваналеб квен бугони, чияс ният гьабулеб буго, цинги хъизан-лъималазе нафакъа кьезе чорхол хӀал букӀизе гурищха, веце цогидаб гьелда релълъараб, яги беразе лечение гьабулеб бу, ният гьабулеб бу гъос Къуръан цӀализе цоги жоялъе гурищха, букьараха, мубахӀаб жо, цинги яги шаргӀалъ тӀад гьабураб жо, яги суннатаб жо, гьеб букӀулила чиясул ният халабун. Ва иннама ликулли мриин ма нава, жив-жив чиясе бу, цинги жинца гьабураб гӀамалалдасан гьесул ният халабун. Фаман канат гьижратугьу илаллагьи ва расулигьи. Щив чи вугониги жиндир гьижра Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги букӀун, фагьижратугьу илаллагьи ва расулигьи, гьесул гьижра бугила Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги. Щив чи вугони гьижра гьабун Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги, ай Аллагьасул авамиразда нахъвилълъун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталда нахъвилълъун, гьев чиясул гьижра бугила Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги. Нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо гьеб буго. Гьижра аби ккола те, гьажара те. АсхӀабзабаз Макка тараб киниги Мадинаялде гьижра гьабун, амма гьижра абулеб рагӀи бачӀула гӀам гьабун квешлъи те, лъикӀаб гьаби, гьеб магӀнаги бачӀула. Ва ман канат гьижратугьу ила дунья юсибугьа, щив чи вугониги жиндир гьижра букӀун дуниялалде жиндие щулеб. Мисалалъе босани, гъазаваталъул рагъалде вахъулев вуго, мунафикъзабазул гӀадат букӀараб киниги тушманги загӀипав вуго, гъаниматги цӀикӀкӀун щвезе бугурищха? Гъаниматги цӀикӀкӀун щвезе гъоб букӀан гъозул къагӀида. ЗахӀматаб бакӀалде гъо рахъуларо, гъазвату Табукалде рахъичӀеб киниги гӀемерал гӀузраби рачун рукъу чӀулан гъол. Амма загӀипав тушманги вугунани, гъаниматги цӀикӀкӀараб бугунани, гъурегъул гӀемер рахъулан, рахъун цунигияз пайдаги гьабулароан, гӀаксалда аскаралда жаниб гӀемераб рикьи гьаби гурунани. Цинги гьелъ абуна: «Ва ман канат гьижратугьу ила дунья юсибугьа, ав имраатин янкихӀугьа», яги чӀужугӀадамалдехун гъолъие гьабуна гьижра, жинца жий ячулеха, фагьижратугьу ила ма гьажара илайгьи, гьев чиясул гьижра бугила жинца гьижра гьабураб жоялде. Ав имраатин янкихӀугьаялъул, ФатхӀул Бариялда хъвадулев, асхӀабзабазул цуяс гьижра гьабун букӀиналъ Мадинаялде, гьижра гьабуразда гьоркьор жиндир юкьулей йикӀиялъ гурищха? Жиндир юкьулей йикӀиялъ. Гьелъ чиясул ният букӀизе ккола бацӀцӀадаб. Гьелъ хъвадулев ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, махӀаббат тӀубан ккани, адаб-ихлас букӀулабун рукьи тӀубан кканани. АсхӀабзабазул аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, рукьи кутакал букьарав сахӀабияв вусаниги, нилъеда гъозул адабги батула, ихласги батула. Бищунго рукьи камилав вукӀана щив? Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Адаб батараби? Батана. Ихлас батараби? Батана. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, адабги ихласги букӀине кканани, махӀаббат букӀине кколеблъи, махӀаббатги зудусан бачӀулареблъи, махӀаббат кколеблъи дуда гъоб жо лъаялъул къадаралъ букӀулеб жо. Мисалалъе босани, цо Африкалда йиги гӀадан цунигияс йикьуларо. Щегурелъа гъосда гъой лъаларелъидал. Амма дов Африкалде ани къайиха бичизе, бусизе, дуба лъай-хъвай кканани, долъул берцинаб сулук-тӀабигӀат бихьун, долъул цинги гьубуллъи бихьун, гьеце цугида бихьун, иман бихьун, берцинлъи бихьун, фаналъула Имраул Къайс гӀадин гурищха? Букьараб жо, цинги жиб чиясе букьизе кканани лъай къварагӀула. Гьелъ лабудда лил махӀаббати минал гӀилм, махӀаббат рукьиялъе цинги лъай къварагӀула. Жакъа бусурбабазе дин букьунгутӀи ккола бусурбабазда дин лъангутӀи. Лъалеб букӀарани, бусурбаби жал диналъухъ гьаб куцалъ балагьизе рукӀичӀо. Гьелъ гъоб гӀелмуги кӀиго батӀияб букӀула загьиралда, батӀиналда. Мисалалъе босани, дой гӀаданха, дой гӀаданалъул загьирияб лъайги букӀина. Гурищ, долъул лага, сан, черх, кьунсрул, мусрул, кьер, мер, гурищха? БатӀинияб духовный рахъги букӀина, долъул адабияб рахъ, гурищха? Я. гьелъул хӀеренлъи, хӀеренлъи бу жаниса бахъулеб жо гурищха, гьеце цугидаб. Гьелъ тӀуцебесеб махӀаббат букӀине ккула, махӀаббаталда хадуб бачӀула адаб, адабалъ тӀад гьабула, адабалъги ихласалъги ракӀбацӀцӀалъи, верность, дуца рукьи гьабулеб жоялъе фана. АсхӀабзаби аварагасулъ фаналъана, батӀалъи гьечӀо мурид устарасулъги, кагӀан къадаралъ дуда устар лъалев ватанани, гьеб къадаралъ вукӀизуву дурго устарасулъ рукьиги ва устарасулъ фаналъиги. Гьебмахалъ лъай, рукьи, адаб, ихлас, хадусеб стадия фана, хадусеб стадия бачӀула инъикасул хӀал. Щиб жо кколеб? Досул чувствоби, хӀал дуде лъугьи. Мун лъугьула кинабго дос гьабунщинаб жо гьабиз. АсхӀабзабазул гьеб букӀана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб гъутӀуда гӀодор чӀулан, гӀодор чӀуландал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадин гьабулан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьадин ретӀулан. Кинабго дозул движение, хӀарака букӀана, кинабго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, ще гьагъал стадияби цӀуниялдалъун гурищха? Гъол стадиябиги цӀуничӀого нилъее жо щоларо. Гьел жакъа къуялъ гӀемерисеб мажлисазда букӀула гъибаталъул бицула. Квешаб жо букӀи лъидал лъала. Цинги бугьтаналъул бицула, квешаб жо букӀи лъидал лъала. Букьар ихласалъул бицула, лъикӀаб букӀи киназул лъала. Амма мужаррадаб куцалъ гъо бицун, хӀакъикъаталде щоларо, ще, математический уравнениялъул дуца ахир бицун абун, мун хӀакъикъаталде щоларо, авалалдасан дуца гъо бачӀараб куц бихьизабугони, щолищха? Ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалда бугеб преимущество бу. Жиб тӀехь ИхӀя цогидал тӀухьдузаса цебеги гьабураб. Имаму Гъазалия цониги жо бицуларо тӀаса-масаго, однотомный ахлакъазул тӀухьдузда бугеб гӀадинан. Ал-Имаму Гъазалияс кинабниги жо бицула, алифаялдаса яялде щвезегӀан жиб-жиб жо, гьалъ гьаб тӀад гьабула, гьалъ гьаб тӀад гьабула, гьалъ гьаб тӀад гьабула. Гьелъ бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялъе бугеб преимущество цогидал тӀухьдузе гьечӀеб, бичӀчӀулеб гури. Ихлас, Китабул Ихлас. Чанго страница бу ал-Имаму Гъазалияс бицулеб. Къуръаналдасан фадаилул ихласги рехсун, аяталги рехсун, хӀадисалги рехсун, цо кӀиго къисаги рехсун тезе бегьилан гурищха? Гъодина рехсун гъолъул хӀакъикъат лъаларелъидал, хӀакъикъат лъазе ккани рес гьечӀо, авалалдаса ахиралде щвезегӀан цо жо баян гьабичӀо. Гьеб мехалъ лъугьула инъикасул хӀал. Гурищха? ХӀаллъи, гьеб мехалъ рачӀула ахлакъал тӀад, берцинал тӀабигӀат. Масалан, «Благонравие». Книга «Благонравие». Кинасего къварагӀун буго, тӀехь цӀалана, берциналщин ахлакъалу. Гьеб букӀулар. БичӀчӀулеб гури. БукӀизе кканани, тӀуцебесеб къварагӀула лъай, хадуб къварагӀула лъаялъ тӀад гьабула махӀаббат, рукьиялъ тӀад гьабула, ХӀасан устарас хъвавухъе, махӀаббат тӀубан ккани адаб-ихлас букӀула, адабги ихласги махӀаббаталъ. Хадубехун бачӀула фана, авараг вукӀа, сахӀабияв вукӀа, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг вукӀа, радияллагьу гӀангьу ажмагӀин, асхӀабзаби рукӀа, вализаби, шайихзаби рукӀа, хадубехун бачӀула инъикасул хӀал, гъоздасан бачӀулеб лъикӀаб хӀал, жинда файиз абе, букьараб цогидаб абе, цинги хадуб бачӀула ал-ахлакъул махӀмуда, беццарал тӀабигӀатал. БичӀчӀулеб гури, гьеб стадия цӀуничӀунани, нилъее хӀакъикъат щоларо, щайин абунани, гъутӀуда пихъ базе кканани, стадия цӀунизе ккеларищха? РакӀ къварагӀула, мугь къварагӀула, лъалъай къварагӀула, гӀаркьелаби къварагӀула, хадуб балеб жо пихъ. БичӀчӀулеб гури. Мисалалъе босани, лъугьине бегьуларо дун, цӀалана ахлакъазул тӀехь, машаллагь, ахлакъал тӀурана. ЦӀалана гӀакъидаялъул тӀехь, машаллагь, Аллагь цо авуна. Гьедин жо бугеби? Я, гьечӀо. Гьелъ къагӀида цӀунизе ккола. Жакъа бугеб бусурбабазул проблема буго, Дагъистан букӀа, Кавказ букӀа, гӀарабал рукӀа, цогидал рукӀа, нилъер структура, низам хун букӀи. Низам хвараб махалъ, бицулел, бицулел, бицулел рукӀи гурунани нилъ, нилъер сущность натижаялде дагь гурунани рачӀуларуго рукӀиха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа къуялъ мадрасабахъ ругел мутагӀилзабазул ще тӀабигӀатал хулел ругел. Суалха, щегурелъидал, тӀуцебесеб эргеялда гӀемерисеб цӀалулеб жо мутагӀилзабаз буго нахӀви, сарф, мантӀикъ, балагъ, гьеце цугида гӀемераб жо гурищха? Алат лъикӀаб жо буго. Амма дуца алаталда тӀаде гӀемераб кӀвар кьулеб буго. Гурищха, алатал квартӀиде, квартӀил гӀур, кьецин квартӀил тӀаса букӀуледа щиб цебе, кинабго дуца оладе кӀул кьулеб буго, амма дуда кӀочулеб буго гъоб квартӀил мурад, цель. Жибго квартӀа цель гурелъидал бугеб, мун къадани гъогилъун кьижуларелъидал. КватӀа ккола васила цо рукъ гӀуцӀиялъе, хъизан-лъимал жанир гӀуцӀиялъе, цоги жуялъе васила. Гурищха бугеб? Гьелъ гӀемерисеб жакъасеб къуялъ буго нахӀви, сарфал цӀалулего гӀемераб заманги ула, сияралъул цӀалулеб жо гьитӀинаб тӀехь букӀула яги цо томалъул тӀехь. Гурищха? ТӀукӀа жо букӀуларо, ахлакъазул цо-цоя цӀалула, цо-цоя цӀалуларо, ще хӀадисал загӀипал рукӀун гьаб дабилан цо-цо гӀилла гӀузруги батун, гьебмаха гъов чиясул тӀабигӀатал лъикӀлъизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьанже абиз бела цо-цояс гьеб хӀадис гурищ цӀалулев вугевилан. Гьеб ха бугеб проблема. Щегурелъидал, дуца сразуго дов чиясе хӀадис цӀалараб махалъ, дов чи лъугьин вуго хӀадисалги лъазарун, гьанивехун Къуръаналъул переводги цӀалун гъов цояв гӀадин муфассир гьавизе лъугьулев киниги, гьаб цояв рахъалда гъовги лъугьине вуго мухӀаддис гьавизе агьлу гьечӀого, гъосдасан инъикасул хӀакъи фанаги киб букӀулеб, фитнаги гӀадамал къусий гуруго. БукӀизе рес бугебила? Гъов жиндир стадиялдалъун вачӀун гьечӀевлъидал гъуве. Стадиялдалъун вачӀичӀеб махалъ, «Ман истагӀжала къабла аванигьи, гӀукъиба бихӀирманигьи». Заман щвезегӀан цо чи цо жоялде вачӀанани, Аллагьас махӀрумлъиялдалъун щиб абулев? Гъосие тамихӀ гьабула, гъов чи лъугьула фитналъун, щегурелъидал барщизегӀан бетӀараб пихъ букӀина ккалан гъовги бакъала хутӀула, жиндасаго махӀ бахъиялъеги, жинца гъов кьурасдаса махӀ бахъиялъеги лъалар жо бугебила. Гьал стадияби цӀунизе ккола. Ахбара саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицана, аннагьу ла гӀамала илла гӀан ниятин. ХӀадисалда аварагас бицулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гӀамал гьечӀила нияталдасан гуругоха, нияталдасан. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ният гӀамалалъулъ гьеб ккола, черхалъулъ бугеб рухӀ гӀадинасеб жо. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс. Щибилан абулеб бугеб? Ал-аъмалу суварун къаиматун. Нилъеца гьарулел гӀамалал ругила суратал. Гурищха? Нилъеда бихьула, масалан, исламалъул цо гьаниб, цо хӀалтӀи, цо дуба, цо гъуба, цо гъуба, цо гъуба, цо гъуба, цо гӀемераб жо. Гурищха? Ну, хӀакъикъат гьеб ккола загьир, амма гъолъул рухӀ ккола щиб жо? Ва арвахӀугьа вужуду сиррил ихласи фигьа, гъолъулъ ихлас букӀи. Гъоб ихлас гьечӀунани, гъол сурат гьажу кьоларелъидал, мисалалъе босани, къадалда дица нужее бахъулеб буго, лъикӀа-лъикӀаб фикъ бахъулеб буго, ах бахъулеб буго, дов сураталъ нужее кьеж бугеви? Кьоларо. Ният бацӀцӀад гьабурама, доб ккола сураталда гьечӀо, нужер столалда тӀад бугеб кьекьараб пихъ, нуца бисмиллагьги бахъун ккунеб бугеб. КӀиялда гьоркьоб батӀалъи букӀинарищха? Гьелъ ният бацӀцӀад гьабизе ккола, гъолда тӀаде кӀварги кьезе ккола, цинги щиб жо? Гъо бацӀцӀадаб букӀиналъе. Ва аннал инсана, хӀакълъунго инсан, бихӀасаби ма нава, жинца абураб ният халаван бугила, юсабу ва юджза. Кириги хъвадулел, жазаги абулел, ин хайран фа хайрун ва ин шарра фа шаррун. Гурищха, цинги лъикӀалъе ният гьабуни лъикӀаб, квешалъе ният гьабуни квешаб. Цин-цин чи вачула, ният гьечӀолъиялъ гӀемераб захӀмалъи баччиялъ. Мисал, ниж рукӀана Гумбет районалъул цо русулъе улел дуниял рагӀалда бугеб. Доре улаго нижеда цадахъ вукӀана 15-гӀаги сон уматила, гӀурмаялъ дида мажлисалда вани вихьуларев чих. Неца нижеда цадахъ вукӀарасда абуна, гьав чигӀаги кин, вац, нилъеда цадахъ ккарав жиги динияб жолда гьав вихьулароанин. Гъос абуна, доб нилъ улеб мажлисалда вугила асул хӀаким, досда вихьизе галочка кьулев чи вугилан. БичӀчӀулев гури. Цинги гьанже къиямасеб къоялъ Аллагьас гъов чиясе щиб кьела? Мун досухъе ан витӀилаха ажру гьабизе, гурищ вугев? Досухъе ан витӀила. Гъодинал гӀемерал жал рукӀула. Динияб рахъ бусани. Мисалалъе бусани, дуба дуниял рагӀалда буго цо жагьилаб бакӀ. Жагьилаб бакӀ. Дубаги буго мажлис. Гьанибехунги буго мажлис. Гурищха бугебха? Цо даб гӀагарида реклама бугебха. Машгьураб. Хасго тӀарикъаталъул устар вачӀулев вугун, дуе вообще гьемахани гӀалам гӀемер рукӀинарищха? Нилъеда диналъ Аллагьасе гӀоло бугунани, кинале ине тӀалаб гьабулеб? Кинале тӀалаб гьабулеб? Нилъине ккола дов вакъарасде садакъа кьез дуре, гурищха? Ниж магӀарухъ ругеб маха ниж рукӀана чӀарадеги ахӀулел, гьединго къилиреги ахӀулел. Къиливе дун вукӀарани, дова вуго ГӀусман-хӀажин гӀалимчи вихьилан, цогида гьарилан, цоги-цогидал дулал цӀаларал гьал рукӀина, дол рукӀина, лъайхъе букӀина, цин кверала честал кванала букӀина, мажлисха, братва, гурищха? БакӀари. Дуве хунанани доб букӀана, цинги гӀелмуги гьечӀеб, цинги рикӀкӀадги бугеб, лъавгълъиялъул рахъа цӀикӀкӀараб бакӀ. Ниж къилир инчӀо дуре хунана, ще гурелъа хӀажалъе дуба бихьун. Чи жив балагьизе ккула, жиндие реклама щулеб гуро, жиндие цӀар щулеб гуро, жиндие лъикӀ букӀулеб гуро, дова цо рес гьалда вуго ватулеб гуро, мун балагьизе ккула Аллагь разилъи кибе хун бугеб, дуве хун ине мун гурищ вугев? Гъоб бакӀазда лъала хӀакъикъаталда чиясул ихласги ихлас гьечӀолъи. Гьел Ибну ГӀатӀалиял Искандариясул хӀикаму, дуе цо кӀиго жолда гьоркьоб сомнение ккани, лъангутӀи, бичӀчӀунгутӀи, мун балагьейила, дур напс кибехун гьетӀулеб бугищила, напсалъе кинаб бокьулищил. Напсалъе бокьулебги гьабичӀого, напсалъе бокьулареб гьабейила дуца. Ще гурелъидал, хӀакъикъаталда напсалъе бокьуларебщинаб жоялъулъидал бугеб Аллагь разилъи. Гурищ вугев? Гьеб нилъеца гьабизеги бичӀчӀизеги нилъеда кколеб жо. فمن حسنت نيته, щив чи вугониги жиндир ният берцинаб букӀун, حسن عمله لا محالة. Гьев чиясул гӀамалги берцинаб букӀула чара гьечӀого. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго, Аллагьас жиндир лагъасе кьула тавфикъ, кьулила гъосул ният халабун. Жакъа къоялъ бусурбаби руго миллиард. ГӀемерал управлениеби руго. Гурищха? Жиб-жиб хӀукуматалъ управление. Исламский партияби руго. Молодёжный группаби руго. ГӀемераб буго, гӀемераб. Гурищха? Амма 124 000 сахӀабияв, гӀага-шагаргоха цӀикӀкӀизе далъизе бевли МухӀаммад ТӀарикъ Къарахъияс рахӀимагьуллагьас ШархӀу Магьфузалда хъвавухъе, 124 000 сахӀабиясухъа лъугьулев жо лъугьулев гьечӀо. Ще гурелъидал ният бацӀцӀадаб гьечӀолъиялъ. Ният ккола контакт. Аллагьасдехун бугеб контакт бацӀцӀалъанагӀан, илагьияб къуват лагъасул цӀикӀкӀула. Контакталда кьавучӀанагӀан, къуват далъула. Количество цӀикӀкӀун букӀа, дагь букӀа, гъолъие батӀалъи букӀулар. КӀудияб квар буго бицатаб, кьавучӀараб. Контакт гьечӀеб щиб пайда гъолъ кьелеб? Кьезе рес бугебила? Амма гьитӀинаб квар буго, контакт бугеб, бацӀцӀадаб бугеб, гъолъ лъикӀ гури, гӀемераб доцуялдасаги. Инхъус ГӀали-хӀаяс абухъе, 1000 туртураб таргьаялдаса тункун гӀанцӀ цӀураб цохӀо бакӀинайилан. Гури бугех. Гьеб турбуз гьабизе жо гьечӀо, рагь-рагьарал, тӀутӀурал, рихъ-рихъарал, батӀа-батӀиял ниятаздалъун, главный жо буго ругел, цохӀо цӀураб, бицатаб, лъикӀаб букӀин. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъодул. Гьелъ ният гьечӀунани, цоцадехунги дугӀатазул дагӀба-къец ккула. ДагӀба-къец ккула. Гурищха, ният бацӀцӀадаб гьечӀун. Асулги масалихӀал пайдаби, досулги маслахӀаби пайдаби, асие дов данде ккечӀо, досие данде ккечӀо, гьасул жиниго мурадал рукӀана, досул жиниго мурадал рукӀана. Гьеб мехалъ лъугьула исламалъул хӀалтӀи. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 30 сона хилафа букӀина, хадубехъ мулкул гӀудад букӀина, цоцахъа бахъуле, тӀутӀуле, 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 ахирал нахъе хутӀуле жуги букӀулари. Гурищха? Биххун цинги хилафатги ун, нилъги бакъала хутӀарал киниги щибго жуги нахъеги гьечӀого. Гьелъ цинги ният кӀванагӀан бацӀцӀад гьабизе ккола ният. ومن خبثت نيته خبث عمله لا محالة. Ният чурукав чиясул гӀамалги чурукаб букӀуйла. Ният чурукав чиясул сияса, политика цӀикӀкӀараб букӀула диналда жанибги, дунявияб ишалъулъги диналдасаги. Гьелъ кӀиго жолда гьоркьоб батӀалъи бу. Диналдалъун дуца политика гьаби цуйищ буг? Гьеб ккула сиясату шаргӀия, шаргӀияб сиясат. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабураб, цугидаз гьабураб. Амма дуца диналъе политика гьаби цугийищ бу? БичӀчӀулугури. Диналдалъун политика беццараб буго. Аварагасул сияса, асхӀабзабазул сияса, ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, сияса, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас малъараб сияса, гьебищ батӀияб? Амма диналъе сияса гьабураб махалъ байбихьула цинги умавиюназ, гӀаббасиюназ, гӀаббасиюназ, умавиюназ, хадуб фатимиюнал, хадуб цинги гӀусманиюнал, хадуб базар рахъас кинаб къиямасеб къо биххуни. Гурищха? Гьеб кӀиго жолда гьоркьоб батӀалъасго, цин-цин чи вачизе бегьула щетӀаца динияб сияса гьабулев вугин абунги, диналъе сияса гьабизе бичӀчӀулугури. Гьебги чиясул Аллагьасукьа хӀинкъиялдаги, гӀелмуялдаги, гӀамалалдаги барабу. Мисаллъун, вагӀзабизе лъугьулев цуяв хӀамасияв вагӀза дун диналъе гӀоло хулев, диналъе гӀоло гьабулев, преждевременный цӀагилъун общество фитнаялде тӀамулев. Гурищха? Нахъасан цуяз гъосул фасахӀалъи халабун тункулев гъовги вукӀинарищха, мун вуго лидер, мун вуго мустахӀикъав чи, гурищха? Цо-цуяз фуланасул бакӀалегицин мун вукӀиз ккула, цо-цуяз вала фуланав мун гьечӀони хун вуго, ав факъирасдаги гӀакъул дагьаб букӀиналъ ахир заманал вукӀи лъачӀого, валлагь, дидаги гьединан ккула, гури? Гьебмахалъ ана факъир гевергун, цун валайзавун гӀаммав халкъал жахӀалъул цӀадаве. Цо гъосда нахъ цӀакъго цӀакъ иман лъура, гъов кӀиго гӀабдалгиян гъосда хадув, гурищха? Гьеб буго жакъа къуялъ цӀунизе кколеб жоха, цӀунизе кколеб жо. Ва ин кана фи сурати тӀайиба, ва ин кана фи сурати тӀайибан. Цинги ха, берцинаб сураталда жиб бугонигийила гъоха, амма жаниса ният чурука махӀцараб. Каллази ягӀмалу салихӀат тасаннугӀан лил махлукъин. Гьев чиясда релълъунила, жинца гьарулел щал жал гӀамалалха махлукъаталъе тасаннугӀ гьабун. Нилъер жакъа къоялъ гӀемерисеб букӀула. Мисалалъе бусани, цо простой халкъ бугунани, гурищха, цо-цоязул хутӀба батӀаяб букӀула. ЦӀалулеб Къурангицин батӀаяб букӀула. Амма цо гӀарац буго олигархав рачӀани, къафгицин батӀаяб бахъула. Гурищха? Къафгицин. БатӀалъи бугищ къаф бахъиялъе Къураналъул, я гьав вачӀаниги, дов вачӀаниги? Бугебила? ГьечӀо. Нижеца щиб бицунеб? Нижеда чанги бихьараб жо буго, цо-цо лъикӀал чи ругел машгиталде гӀадан чи вачӀичӀеб махалъ цеве вахъи чи щолароан, амма цо бечедал чиги рачӀун къватӀирехун цо цинги дол цо чӀехӀиял жал чӀараб махалъ, кӀи-кӀиги байбихьулан цеве кӀанцӀиз. Гьеб жо бегьилищ? Бегьилила? Кидавцин бегьула. Ще нахъа ругел гӀадамазда гъо бихьула, со стороны виднее бывает илавла. Гури бугеб? Гьеб рахъаласан цӀунун рукӀизе ккула. Гьелъ ният бацӀцӀадаб букӀизе ккула. Гьелъ ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирругьу кин? Ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго. Ният гьечӀеб гӀамалги кьучӀ битӀичӀеб ригь буго. Киналниги агӀмалал нияталда ран руго, муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб, ният Аллагь бугесе бичасул кири щулеб, кири ай тавфикъги щулеб. Гурищ, Аллагьасдасан Аллагь разилъиги гъов чиясе щулеб. ГьечӀунани гъосие гъов щуларух. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвадулеб буго цинги ИхӀяалда жаниб. Ва къад катаба ила Салим бин ГӀабдиллагь ила ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе насихӀан лагьу. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизие насихӀат гьабун хъвалеб буго Салим бин ГӀабдиллагьица, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. ИгӀлам, дуда лъайила, анна гӀавналлагьи тагӀала лил гӀабд. Аллагьасул кумек, тавфикъ лагъасе гӀала къадри нияталъул къадаралъ буго. Ният бацӀцӀадаб гьечӀунани чи вукӀула, гьадинан политика хӀалев цо жоялда жанив цеве иго гьечӀого. Цеве иго гьечӀого. БичӀчӀулев гури, цеве и букӀизе ккола сдвиг. Кида дун Хасавюрталде щваниги, цугу нолалла толуг. Бегьилищ хале? Гьелъул магӀна ккола, я дилъ ният букӀунгутӀи, я нужелъ ният букӀунгутӀиха. Нолаласа цо дагьабгӀаги цебе цуйлал гӀаги баккиз ккелари цифри, ккелариле. Хадубехун кӀигоял баккиз ккелари, лъабгоял баккиз ккелари. Миллион гӀалимчи вуго, цугу бакӀалахъ хенеллу, цугу бакӀалахъ хенеллу, цугу бакӀалахъ хенеллу цеве гулев гьечӀо. Я вацилабила дур мотор хӀалтӀуларугищ абиларищ? Дура машинаялъ гьункьиго гьечӀо гурилан. Мунищ хварав вуго, машинайищ хварав вуго, абизе рес гьечӀиле. Гьелъ абулеб гӀала къадари ния, фаман таммат нияту, щив чиясул ният тӀубараб бугунани, гурищха, самма гӀавнуллагьи лагьу, гьеб бакӀалда бугил Аллагьасул гӀавн, кумек гъосие. ГьечӀунани, бихьизе кӀудияб бугониги, лъараб гӀакдаца щиб кьелеб рахь гьечӀони гъола. Кьезе рес бугеби? Ва ман накъасат ниятугьу, щив чи вугониги жиндир ният мукъсанлъун, накъаса къадру, ай къадру гӀавниллагьи тагӀала, Аллагьасул цингиха гӀавнуялъул къадар гъосие мукъсанлъулел. Нижее дарс кьулаго учительзабаз бицулан, ЖамигӀатул Азгьаралдаса цебе ккараб букӀанила Дарул ХӀадис Дамаскалда букӀараб. Дарул ХӀадис гьале жаниве дун щвана, Дарул ХӀадис бугоан, гьаб отдел дагӀваталъул гьаб лъабго рукъ, цоги лъабго рукъаде тӀубараб цинги жубарагӀансеб жо. Гьеб гьитӀинаб рукъалда жаниб бугеб лъай букӀанила имаму Нававияс дарсал кьулел рукӀиялъ, Ибну СалахӀица дарсал кьулел рукӀиялъ, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьеб букӀанила цебе ккараб ЖамигӀатул Азгьаралдаса ниятги ихласги бацӀцӀадаб букӀиналъ. Гьеб буго цинги Субкияс Нававиясухъе вачӀидал довги хун ватун, цинги абурал рагӀабазулъ бугеб: «Ва фи дарил хӀадиси латӀифу магӀна, усалли фи жаванибигьа ва ава, лагӀалли ан амусса бихӀурри важгьи маканан массагьу къадамун Навави», – абун. Дарул хӀадисалда бугила латӀифу магӀна, ай берцинаб магӀна бугила гьелъулъ. Хьул бугила жиндие, гъо имаму Нававияс хӀетӀелъулеб букӀараб бакӀала гьумерги цоцазда гъос хоб амунила, баракат Аллагь гьабун, жиндие гьезул баракат щвелилан. Гури вугех, гьелъ жуялда жаниб цингиха тавфикъги ихласги букӀизе ккола. Дуба доб кӀудияб куфолги, цинги кутакаласан гьабги, добги, гъобги, гьеб цинги хадусеб жух. Амма бищун тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо буго ихлас, ихлас гьечӀунани, кагӀан кӀудияб букӀаниги, щиб пайда гъолъ нилъе кьезе бугеб? Нилъе гъолъ кьезе жо букӀуларо. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсиялъул 303-абилеб страницал хъодулев дихъ бугеб нусхаялъул: «Ва самигӀту Сайиди ГӀалил Марсафи, рахӀимагьуллагьу тагӀала, якъулу», абулев жинда рагӀана: «ЛияхӀзари шейх фи гьаза заман», гьаб заманиялъ, гьебха доб заман, 400 суна цебе жакъа заман, гьеб бицунго пайда гьечӀо. «Мин гъалибил муридина ашаддал хӀазар», гӀемерисел муридзабаца кутакаласан цӀуни гьабил устарас щейила, «фа инна аксарагьум гъайру садикъин», гӀемерисел гьел ругила ритӀухъал гурел. «Ва юфарикъуна шейхан валав гӀала тӀул», цо халатаб заманиялдасан бугониги устарасдаса ратӀалъулел, «ва яжтамигӀуна биагӀдаигьи», ва устарасдехун тушманлъи гьабулелго данделъула, «сумма ясируна», жалги лъугьула, «ва якъагӀуна фи гӀиндагьум», жалги лъугьулила, цинги устарасдасан гаргадулеллъун гъозда аскӀоб. Гьелъ кӀванагӀан гьаб заман ккола цӀа осторожно рукӀизе кколеб заман. МутагӀилзабазулъги батӀалъи гьечӀо. Нецц гӀемер абулан, тӀоцеве дун дарсал кьезе вачӀараб замане дида нужеда жаниб бугеб жо лъалев анищин унго, щиб-щибда нужеда жаниб бугойинаб. Эвила 18 сон гӀанси заман ана, гӀеме-гӀемераб жо батана тӀалибзабазда жаниб. Дуниял къварагӀарав ватана, цӀар къварагӀарав ватана, политика къварагӀарав ватана, хъулухъ къварагӀарав ватана, гьеци гъоза гьоркьоб даб къадар Аллагьас гьабулеги рукӀинарищ? Гьелъ наваяз хвезавула инсан, наваязха. Берцинаб нияталда чи вугунани, жинда бажарараб куцалъ гӀибадатги гьабун, гьев чи Аллагьас кидав къватӀивги чӀвазавулев ватичӀо, Аллагьас кидавго чи рехун толевги ватичӀо, захӀмалъиялда гьоркьобги, къварилъиялда гьоркьобги. Гьеб буго, гъоб ккола инсанасул жиндирго Аллагьасде гьечӀеб таваккал. Цин-цин Аллагьас жиндир лагъасулги имтихӀан хӀалбихьи гьабул, вугищ гъов, гьечӀищ гъовилан, гурищ вуги? ЗахӀмалъи кинасдаго бихьулеб жо буго, бищун кӀудияб захӀмалъи буго рухӀ бахъихъ. Аллагьас кинасего бигьаги гьабегихъ. ХутӀанщинаб жо буго, бигьаяб жо, хутӀанщинаб жо. Гьеб буго, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун, нилъеда лъазе кколелдасан ккола цинги тасаннугӀ, гьебха, рихьде жал гьари, гьеб шаргӀалъ щиб кутакаласан какараб букӀин. ХӀакъикъаталда тасаннугӀ ккола рияалдасан жо. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Къул ма асъалукум гӀалайгьи мин ажрин». Дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца нужедасан ажру тӀалаб гьабулев гьечӀила. «Ва ма ана минал мутакаллифин», живги гьечӀила нужее жинца гьечӀеб жоялдалъун дагӀба бан цо гӀужбу-риялъе жо гьабулевлъунги. Дуца гьедин абейила. Цинги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун гьабулеб хитӀаб кколеб. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив балагьулев цо къуялъ цо гӀолохъанчияс, тавгван долдализавун бетӀерги чӀунха. Ос гъосдехун абун: «Я гьаза», – илан абун гъос гъосдехун: «ИрфагӀ, ирфагӀ расака, дуца дур бетӀер борхейила, фа иннал хушугӀа ла язиду гӀала ма фил къалби». РекӀелъ бугеб жоялдаса хушугӀ цӀикӀкӀуларила бетӀер долдализабунин абун. «Фаман азгьара линнаси хушугӀан фавкъа ма фи къалбигьи», рекӀелъ бугелдаса цӀикӀкӀун гӀадамазе загьиралда хушугӀ загьир гьабулев чи, «фа иннама азгьара нифакъан гӀала нифакъин», гьев вугила нифакъалда тӀадеги нифакъ загьир гьабурав чих. Гьел кӀванагӀан чи ругьунлъизе ккола жиндир гӀадияб тӀабигӀат. Жанивги къватӀивги инсан цо куцалъ. Жакъа бусурбабазулъе ккараб унти ккола гьечӀеб жо бугеблъун гьабизелъул. Цо гӀарабасул видео буго, интересных. Гьанже гъо видео, жакъа бусурбабазулги хӀалха. Гьасе къварагӀана камилав гьавизе, гьасе къварагӀана гьасаса камилав гьавизе, тухтер вукӀун вуго, жундуз ккурал, психологически унтарал гъол гӀадамазда гьоркьохъ. Гьанже гъозе хабар бицулаго гьаниса цояв вахъанила: «Ишгьаду, нужеца нугӀлъи гьабе, ана Расулуллагь, дун Аллагьасул Расулгинав». Гьанив вахъуниса цоги унтар вахъанила: «Каззабта, дуца гьереси бицанинав». Гьанже гъо тухтерас чӀезарулалха. Нахъеги вахъанила гъов: «Ишгьаду анни Расулуллагь». Ав цояс абунила: «Каззабтайнав, дуца гьереси бицанинав». Гьанже гъо тухтерасе къварагӀун гъол гӀудурусизарез ай хӀурал ине вукӀун, гъос гъов цояв унтарасда абунила: «Дуца гъов гьересиявулев щейин жугу тен гъовилан». Ас абунила: «Ана лам урсилу, дица витӀичӀин авараглъунинав». Уришугев, жакъа къуялъ бусурбабазулги унти буго, гьасе авараг гьавизе къварагӀун буго, гьав цоясе кӀалалъ абичӀониги Аллагь гьавизе къварагӀун вуго. Аллагь гьави щибха кколеб? Гьеб тӀарикъатал тӀухьдул жаниб хъвадулеб, ШархӀу Сиркул ГӀайналда жаниб. Рияъ щиб жо кколеб? Рияъ ккола гӀадамазе рихьде жо гьаби. ГӀадамаз кӀодовизе вукӀи, гӀадамаз жиндихун руссизе вукӀи гурищха? Гьелъ хъвадулев ФиргӀавница кӀалалъ абураб жойила: «Ана раббукумул аълайин» абураб, дун нужер кӀудияв Аллагь вугин абураб жив-живасул рекӀелъ бугила гъоб. ЦӀакъго-цӀакъ цо камилал гӀадамални хутӀизегӀан. Жив-живасул рекӀелъ бугила гъов щивила вугев, кӀодо гьавизе бокьуларев чи гурищха? Бищун тӀадегӀанаб макъам ккола веццаниги, каканиги чиясул хӀал хисунгутӀи. Вихьизаваха нилъер жакъа веццун габурги цӀаларев, какун бетӀерги дугьавуларев чих. ГьечӀеблъидал, дун батӀалъи гьечӀо, цогидал батӀалъи гьечӀо, цӀакъ къанагӀат вуго веццани, каканиги щибго жиндир хӀал хисуларев чи. Цинги гьединаб ситуация бу жакъасеб къуялъ гӀадамасе Аллагьасул лагълъун вукӀизе бокьун гьечӀо гӀемерисезеха, кинасев къварагӀун муцияв авараг гьавизе ва къисаял гӀадинав цуяв, цинги аварагзаби ритӀулевлъун гьавизеха. Цинги, амма бищунго хирияб цӀар ккола ГӀабдуллагь. Гьелъ абуна Суратул Исраалъул авалалда: «Субханаллази асра бигӀабдигьи» абун. Гурищ, жиндир лагъасдалъун. АбичӀо бинабийигьи, абичӀо бимухӀаммадин, абуна бигӀабдигьи, бищунго хирияб цӀар ккола ГӀабдуллагь. Цинги гьеб ккола. ГӀубудият чиясда чувствовать гьабизе ккола. Жив Аллагьасул лагъ вугизеги вуха инсан Аллагьасул лагъ. Нуца халабе, туалеталеги улев, дувеги улев, гьанивеги улев, мегӀерги сухулев, хӀацӀу ахтуги бахъулев, гьабги добги гьабулев чи лагъ гурунани щив вукӀинев, малаикищ вукӀинев? Гурищха? Малаикищ гъов вукӀинев? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна: «Ва ин кана фи сурати тӀайибан», загьиралда сураталдайила гъоб лъикӀаблъун бугони, «каллази ягӀмалу салихӀа тасаннугӀан ли махлукъин», махлукъаталъе тасаннугӀ гьабун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва ахбара гӀалайгьиссалату вассаламас бицана: «Анна ман гӀамила лиллагьи гӀала вафкъил мутабагӀати», Щив чи вугониги жинца гӀамал гьабун, аварагасда нахъвилълъиналъул нухалда, كان ثوابه على الله, Аллагьасда тӀад бугила гьесие жаза лъикӀаб гьабизе. Гьел аварагасда нахъвилълъиналъулъ берцинаб усватги буго. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Бокьарав дуниялалъул рукъ вахъарав лидер вихьизаве, цониги ватуларо жиндилъ гӀакка гӀайиблъи бугев гурев. Кинавниги инсан ккола, инсан ккола накъисав чи, мукъсанав чи. ХӀакъикъияб камалат буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналда жаниб Суратул АхӀзабалъул 21-абилеб аяталда, بسم الله الرحمن الرحيم, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, нужее бугулъанила аварагасда нахъвилълъиналъулъ берцинаб нахърилълъи. Сундуго рахъ, гӀолохъанлъи босаниги, херлъи босаниги, хъизан-агьлуялдехун бербалагьи босаниги, къаид бетӀерлъи босаниги, кинабго рахъ босаниги, бищун камилалдаса камилаб, лъикӀалдаса лъикӀаб гурони батуларо. Гьеб жакъа къоялъ бищунго мискинав чи вуго аварагасул сияралъулъ мискинлъи бугев чи. Гьес сияр лъазабизе ккола, бичӀчӀизеги бичӀчӀун, хасго гьолдасан росулел хӀукмабиги гьоркьор ккун гьединан. Лъиеха гъоб аварагасда нахърилълъи бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, لمن كان يرجو الله, Аллагьасул рахӀматалде хьул бугев, واليوم الآخر, ахирасеб, цинги ахираталъул къиямасеб къоялдеги жиндир хьул бугев, игӀтикъад бугев, وذكر الله كثيرا, Аллагь гӀемерги рехсулев. Аллагь гӀемер рехсуларев чи аварагасда нахъвилълъуларо. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нахъав чи вилълъуларо. Щайгурелъидал кӀалалъ аби гурунани нахъвилълъи букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас Сурату Али ГӀимраналъул 31-абилеб аяталда абулеб ккола: «قل», дуца абе, «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Нужее Аллагь вокьулев ватани, жинда нахърилълъайила, «يحببكم الله», Аллагьасе нуж рокьизе руго, «ويغفر لكم ذنوبكم», Аллагьас нужер мунагьалги чуризе руго, «والله غفور رحيم», Аллагь вугила жинца мунагьал чурулев. Гьаниб буго цинги мухӀканлъи гьабизе кколеб бакӀ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна, цониги чияс иман лъуларила, гуриша, Аллагьасде жив вокьун гурого. Жив вокьун гурого. Щайгурелъидал, щибаб авараг вокьун гурого, щай Аллагьасул рахъалдасан илчи авараг вукӀун, аварагасухъе рещтӀун букӀун кинабниги шаригӀат, гурищха, шаригӀат, авараг вокьун гурони гъосухъе рещтӀараб жоялда нахъвилълъине чи рес буги? Авараг вокьун гурони, аварагас нилъеда малъулев Халикъ БетӀергьанасде иман лъезе рес бугеби? ГьечӀо. Гъолда гурелъул мун мадрасалда вугев учитель вукӀа, нилъеда цо Аллагьасде улев нух малъулев вали-шайих вукӀа, гъов чи нилъее вокьун гурого, нилъее гъосда тӀадехунисеб уровень бокьизе рес бугеби? ГьечӀо. Гъосда тӀадехун бугеб уровень рес бугеби? ГьечӀо. Гьелъ мадрасалдего вачӀуларев чи, тазкияталдаго гьечӀев чи, гъов чиясул я гӀамал букӀуларо, я рокьи букӀуларо, амма мадрасалде вачӀулев, учителясул адаб-хӀурмат бугев, гъов чиясул аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рокьиги цӀикӀкӀараб букӀула, Аллагьасдехун иманги цӀикӀкӀараб букӀула. БичӀчӀулеб гури, гьеб жиб-жиб жоялъул стадия букӀула. Амма гьаб рокьиялъ доб рокьиялъе мукъсанлъи гьабуларо. Чиясда ккезе бегьуларо, аварагги вокьа, Аллагьги вокьа, имамзабиги рокьа, шайх чанагӀаги гьал рокьилан. Гурищха? ЧанагӀаги рокьил. Гъолъ зарал гьабуларо. Мисалалъе босани, гьаб люстрада чан чирахъ бугеб? Эбила, цо, кӀиго, лъабго, чан? Микьго, долаги микьго, 16 чирахъ. Гурищ, сеснах. Гьаб 16 чирхъица цоцае мешать гьабулев вугеби, гӀаксала кунчӀи кьулев буха, гури вугев? Гьелъ гъоб рокьи буго. Гьал чирхъал гӀадинасеб жо, чиясда жаниб хӀакъикъат кунчӀун гурого, жинца мукъсанлъи гьабулареб. Авараг вокьиялъ, Аллагь вокьиялъе мукъсанлъи гьабулеби? АсхӀабзаби рокьиялъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вокьиялъеги, Аллагь вокьиялъеги мукъсанлъи гьабулеби? Гьабуларо. ЛъикӀал чагӀи рокьиялъ, асхӀабзаби рокьиялъеги, авараг вокьиялъеги, Аллагь вокьиялъе мукъсанлъи гьабулеби? Гьабуларо. ГӀаксалда, гьал чирхъазул мисалалда релълъун буго, цинги ГӀаксалда жинца канлъи цӀинкӀизабун гуро, канлъи мукъсанлъи гьабулар. Гьал чирхъаз, гьаб чирхъица доб чирхъи канлъиялъе, дол гьалъиялъе мукъсанлъи гьабулеб бугеби? ГьечӀо. БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. على وفق المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم كان ثوابه على الله وكان منقلبه إلى رضوان الله وجنته، ай, гьесул вуссулеб бакӀ букӀула Аллагь разилъиялдеги, Аллагьасул алжаналдеги, وجوار الله وخيرته, Аллагьгун хӀадраталда къиямасеб къоялъ гьалмагълъи гьабиялдеги, وخيرته, Аллагьас тӀаса рищарал гӀадамалгун цадахъ вукӀиналдеги. Нилъеца гьаб бакӀалда тела тӀасияб дарсида тема батӀияб букӀин халаб, нилъеца нужее гӀатӀидабун баян гьабун хутӀараб цӀализе. والحمد لله رب العالمين.